rukama, ajde, komanduj, daš naprijed. Ajde ga, tako. Ajde, Mica, ajde. Pravac, Mica, čekaj. Ajde, komanduje. Brže. Siđi. Ajde još naprijed, Stašo, ajde. Vamo, čere, vamo. Ajde, komanduj, ajde. Siđi tu. Dođe te, babo, skine prst. Komanduj, Stašo, ajde. Ajde, vozi. Hoćeš i ti, Natalija, sjest? Ja Ajde, šta ti sjest, ajde. Sjedaj, ti fino sjedi i njuči se. Ajde, mama vas snima. Sjedaj. Ima nju pozadi. Neka mora. Usredi nju. Sjedi. More, ali usredi nju. Ajde, drži se. Nije se zna. Pruži nogu. Ajde Mica, vozi. Drži se ovdje za setu, drži se. Ajde, vozi. Ti vozi, Tašo. Drži se, Natalija, drži se. Stisni. Čuvaj, pa što ne može. Bebe. Ne na to. U rikverc. Pritisni dugme. Stani, ajde nazad, Milica, ključi nazad. Ajde, drži se, Natalija. Ajde Milica, vozi nazad. Vozi. Gdje voziš? Vozi. Ajde. Drži se, Natalija. Ajde, vozi Milica. Pusti. Ej, Anastasija. nemoj ti, nemoj udariti. Ajde naprijed, Milica, sad. Ajde, neće ova, ne smije. Čekaj, Natalija, skinut će te, baba. Skini je. Aj ti, Milica, aj ti. Samo to Milica smije. Ajde ti sjedi u stolu. Šta te briga? Ne, naprijed. Evo ovdje gledaj. Naprijed, čere. Ajde, Milica, Okej. ajde. Aj ti, Milica. Nemoj, Tašo, borit ćeš se. Tašo. Krećuj nazad, Mica. Ti će se turniti. Nazad, Mica. Nazad, aj ti. Natalija im plašiva. Nije ona baba, ona je prva ga vozila. A zato što Milica vozi. Čuvaj se, Milice. Ajde, čere, ajde. Nemoj, Tašo, točak će te voditi. Vidiš, to moja Mica vozi. Sjedi fino, Stašune, sjedi fino. Fino, seko, zagrli, nemoj tako. Tako. Zagrli. Bravo, ajde. Tako, zagrli se. Vozi, Mica, ajde. Vozi, Mica, nemoj je. Vozi će.